Aruba Ports Authority, hunto cu TNO, a anuncia e inicio di un proyecto nobo, un investigacion cu nan ta haciendo riba proceso di seguridad na nos waf, pero via lama. Normalmente ta pone hopi enfasis riba seguridad na tera, locual ta rekeri pa organisacion internacional, pero Aruba kier ta pionero den Caribe, den e sistema di seguridad maritimo tambe. Waf di Aruba tin mas bon nomber internacionalmente pa su procedura estricto di seguridad, pero semper a pone mas atencion na seguridad na tera. Awor ta momento pa enfoca e seguridad via lama. Mi tin cu bisa, aunke cu no tin ningun riesgo pa e puerto, pa parti di lama, nos kier ta un frontrunner na unda cu nos ta bay haci tur nos esfuerso pa parti lama hisa e seguridad. Na momento cu TNO a acerca APA pa nos cuminsa cu e proyecto aki, nos a tum'e cu dos man y na unda cu nos kier hisa e nivel di seguridad pa lama mas hopi. APA tin su intento constantemente pa cumpli cu e regla di seguridad di ISPS, tambe cu esaki un forma, pa e parti di lama ainda no haya mucho atencion, e parti tera si tin tur sorto di control cu awor asina, camera, pass control, etc. E parti lama ainda no tin un exigencia fuerte, pero nos no kier warda, nos kier ta gewoon cuminsa, fecha caba y ta cla pa esey na momento cu tin un exigencia fuerte. E proyecto a cuminsa algun tempo atras caba hunto cu TNO, cu ta uso di expertonan for di WAF di Rotterdam y di US Coast Guard pa un bon plan di otro, teniendo cuenta cu nos medio ambiente y nos circunstancianan na Aruba. Tin zonido cu awor a graba cu anterioridad, por ehempel, son di scuba dive, di motor di boto, di diferente zonido na bou di awa. Por ehempel, awor cu tin crucero den puerto, nos ta haci midimento y bo ta cla cla cu, por ehempel, e machine camera ta cendi y cu e zonido ta asina, frecuencia mas halto, compara cu si bo ta for di ref, cu bo ta e diferencia di zonido cu ta asina. Ta mas importante pa por implementa un sistema di seguridad den cual por tin un miho bista di kico of ken ta yega waf via lama y tambe pa minimalisa e peliger cu esaki por causa. If you look at the way how, for instance, divers are detected nowadays, it's based on what is called active sonar. And it's the same what a bat, a murciélago, uses to navigate or what dolphins use to navigate. They send out a sound signal, and this signal reflects to something and it comes back. The signal that comes back tells you something about what it reflected on. So what you can buy on the market right now does the same thing. You put a source next to your cruise port, for instance. You send out continuously a sound, and when there's a diver that tries to get close to your terminal, the signal is reflected, and from the signal you can see that there is a diver. Now, that means that you're constantly emitting sound. And sound can have quite some negative effects on underwater life. Aruba Ports Authority a sigura cu no tin ningun menasa serio ni indicacion di problema, pero Jesus kier ta pionero den e area aki. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Aruba Ports Authority ta masha contento di yega na un acuerdo cu TNO pa e investigacion unico aki. Ora cu e producto final ta cla, Aruba lo por ta experto den conocimento y e sistema aki cu otro wafnan den nos region.